Chéri Coco. An waɗa piiji ɗi way dara. Illa, min ni ma rokku mo javel, dana o ma javel ka ka. Javel no ton ko woni o sani taw. No a yaawi o javel no ton alaa ton. O yo sani mo ton ko min hoyni. Jooni bimbi ɗo min hoyni. Adda ɗum. Eh, an jooni goɗɗo ko waɗi wo ko nana. An alaa ñaamde. Yaru ɗen kafe ɗum, ndeke ndaara heɓa no yettiraali. Ni ma ko Nescafé mi yiɗi. Ɓe inni de yaru taw Nescafé hoore ɗum hinsude mo. Min ni ma ko Nescafé. Yaru o Lipton ɗo. Ɗo waɗa Nescafé en ɗon. E o wayi. Nescafé yokkata e fen. Ko an anndi ko mi yarata kon, gaa ko mi anndi ko mi yarata. Eyo, oy. Asa Nescafé lan ni woni, ko ɗum waɗi sila ŋaawande mo. Ndiyam, an en haɓay quoi, billahi. An kala ko woni ko suudu ɗo no manki. Mi yahay kadi ka douche tawata hay eau de javel alaa ka nder suudu. Jooni kadi ko Nescafé woni alaa ka. Ko ni e ɗum an, a wata contrôle ɗe. Enen tun woni ɗo famille ma on fof no nder ɗo e sere mum o. No woniri wo, si lanni haalana. Si lanni haalana. Anndi na an tun ɗo gorko. Na an tun. Eh, min goy miñiraawo wondi ɗo. A faamude ɗum? Yaru tun ñooɗi jooni. Aussi. Hay ɗum ɗo kadi mi heɓataa ko mi yara ko wa. Annda sey lan jooɗita ko ko fiya heɓuno yarira. Eh! Islam woni ɗo lan woni cool lan mari appétit am. Woni yaru tan. Jiɗi watta ɗi nga kella ko. No wawi ɓuttino quoi. Kifi Allah ma mi yara. Ah. Force yaha. Heɓi. Eh, awa yaru, awa yaru, awa. Ala addanan ɗo ko wula. Ina kadi yo mi yari no mi yari. Eh, ko sayi mi wulnaali moƴƴa moƴƴa fiya heɓuno yara wulde wootere. Min mi yiɗaa ko wula kon. Eh, awa jooni yaafo. No, accu mi acciri. Fii Allah ya. Ɓeydu seeɗa, fii Allah. Ɓeydu seeɗa na. Yo Allah. Chéri Coco. Ɓeydu. Oui, merci bien. Hannde ɓernde am welaa quoi. Ko ɗum wela, yaw. Yaw to. Min miɗo anndi ndi ɗo e to gris. Ko vrai juunoojo quoi. Ɓilla kayɗa mo mo nger ma yimɓe. Ka iiɗa mo mo nger ma yimɓe. An a waawataa lan ɓuttinande ka suudu ɗoo? Kaa mi ñawlii ma, kaa en kafu gorko. En kafa hannde, en kafa janngo. Ko ɗum waɗi? Hannde ko ɗum waɗi? Enen ɗiɗo ɗe wayi kafu. No kafa, enen ɗiɗo ko en kafuɓe. Nande ma enen ɗiɗo ko en kafuɓe. Mi tappii mo. Mi tappii mo. Tu imagines ce que tu fais? Si. Ta même aussi, ko ɗum waɗi? Hari mi meemi. Quel est le problème? Hari mi ɗo mo darani la, hay naara men kafu gorko, ma ara. Enen ɗiɗo ɗe wayi kafude. Enen a ndaari hoore ma, a ndaari la, enen ɗiɗo. Ɗa renti hoore ma, enen ɗiɗo ko en kafuɓe. Ko wowɗaa ɗo a feetuɗaa ñande hoore ma, nay saye tede, ani dugula. Ni. Ɗo chambre we, ñaane mo woni. Ko ɗe kurɗe ɗo daraniɗa hay weta ɓe jungude ɗa o ko mami kiyam. Ay, ko woni ko ngal? Ko woni ko waɗde? Non, ɗe kulle ɗo faalala ñaamde, ɗe gayi ɓe alaa ko ɓe hannala miñal ma e ɓe mum alaa ko ɓe ƴettira ɗo ande ko yenni ɗan waayo. Ɓe jarani e woɓe junngere ko mala yaltinana jiija. Abbi fanki ɗo. Tawɓe Sonko ɗo ɓe tawi ɗum ƴetti mo ɓe yo. A faami? Mi anndi itti junngo makko, mi lukkitilan hoore. Ko on suka ɗon. Ko waawi men wiide ɗum. Miɗo waawi ɗe ɗude o hakkunde ma e Allah. Miɗo waawi ɗe ɗude o hakkunde mum e Allah. Miɗo waawi ɗe ɗude o. Miɗo waawi ɗe ɗude o. O waɗa ko frère, c'est pas Anndi min, anndi min, anndi min, yawre nden, ko s'il te plaît, abbo. Anndi min, piiji ko onon solo. Non, abbo lan. Non, écoute. Billahi wallahi. Haala ma o ara ɗumannoɗa. Accu annda. Dari wa no wulde, no wulde. Ala wulde, ɗiɗan e mboɗi. An ko ɗum fof ɓuraama. Ɗum ɗon wama yawade, a wata ɗum. Kede hawta jam ɓe ni. Kede memani. Hawta ɓe ɓuraama. Ɓe fiila ɗo, hewtu ɓe ɓuraama. Kala no, kala ma ɗum. Kala. Ɗum ɗon, ɗum ɗon na en ko problème non. An ko an faala waɗde ɗum ɗum problème. Sinon ɗum ɗon na problème non. An tigi riɗa anndi ɗum ɗon. Ko to déjà taw sa ndaari ɗum ɗon ko condition moƴƴa non. Honno kamɓe ɗon ɗiɗo, ko ɓe maɓɓe hara no woni tranquille. A faami? Ɗum ɗon fof ɓuttinana en enen kadi. Ko on sa problème. Honno ko ɓe maɓɓe no wari priorité mum. Ko ɓe maɓɓe no wari capacité mum. Enen ɗo ɗiɗo kadi hannde, a mankira dépense, mi mankira dépense. Kono ɗum ɗo wonda waɗide ɗum problème. Frère, accu, accu. Non. Mi sa ɗima mi yontima. Hannde no hersini, c'est un peu goɗɗo arde tawta e wondi suudu wooturu. Hannde nous sommes des frères de même sang. Ta faamude. Tawta debbo mo wonɗa e mum ko feere defata, debbo mo wondi e mum ko feere defata. En nayo pet ko nder suudu o ñaamayɓe. Ɓe waawi waɗde tour tour ɓe defa mo, ɓe balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Mais tu imagines liɓa dépense feere, mi liɓa dépense feere, min tun e ɓeyngu am, an tun mo wonɗa e mum. Ça c'est un peu goso pet. Ko ɗum woni ara e famille o wonaa yoni. Sen fotta lande ñaamde taabal gootal, assiette gooto, kono no yurmeende wonirta hakkunde men. Mon frère, hey, ɓay sen yalti ɗo na enen hawtoda. Sen ari kadi mo ɓeyi wona cours wona programme. Ɗum na problème waɗi sen yalti ɗo wona enen woni hawtude de. Mo ɓe maɓɓe no ñaamde feere, enen kadi ɗen ñaamde feere. Ɗum ɗon déjà en wowtino ɗum ɗon quotidiennement. On tawa ɗum ɗum problème an kadi. Ok, min mi haaliraali fiya son frère. Ko fiya faamotir ko ɗo asla yewtude. A faami? Ɗa fiya woni problème ma goɗɗum. Est-ce que ɗa faamude? Donc, ko ɗo yurmeende wata wonde hakkunde men. Anndi ɗo problème o fof ko ɗum taw. Ɓen ko o mo mi woni yiide ɗo, o jaɓata ɗum non, o yiɗa ɗin piiji. Ok. A faami, ko si mo yiɗuno jooni ɗuma. Mais, ɓa laaɗi mo ɓen maɓɓe no mari on ɗuma privilège ɗon. Mi wata empêchude mo yo waɗ ko faala en. Mais nde wata wonde hakkunde, mais si woni mo ɓe no ñaamude feere, waɗa business mum feere, au fait. Toi, tu es l'aîné de la famille, a ronka ƴettude responsabilité ma ɗon. Parce que hannde si papa no ɗo, no ɗin piiji ɗo wata no feƴƴude ko galle ɗo. Fof ko nokku ngootu ñaama mo, en plus, wone no wureere wootere. Mais liɓa dépense feere, liɓa dépense feere. Hein? En fotta e goɗɗum ko salon ɗo mo ɓe no, siki no jokki programme mum, a wiya en anndindira. On laɓaka hakkunde men, frère. Habbi mi lanndo ma huunde wootere. Hiɗa ñaamude ko ɓeyngu ma defude kon, ka alaa? Miɗo ñaamude. Alaa welde ma woni ka huunde? O la, no welde la. Awa jooni selu. O selu ɗum non. Na problème non. Ko si tawi woni no mo defude ko alaa ma welde, inna o ɗo yo defane. Mo defande ma ko ma welde. Min kadi o ɗon defande lan ko ɗum welde. Mais na problème non. Y a pas de Na ɗum non. Ko woni kadi, ko ya jaɓata ɗum non. Na anndi ɓeyngu am yiɗa non. O ƴetta jooni jalousie waɗa entre maɓɓe ɗin piiji. A faami? Donc, fii en évite ɗum ɗon fof, mo ɓe maɓɓe woni tranquille, waɗa golle mum, waɗa no waawiri non. A faami? Éviten problème hakkunde maɓɓe. Parce que ɗa anndi rewɓe, a tiiɗa anndi ɗum ɗon, ka ɓe weldi ɗo o seeɗa, o haray ko problème. Ko gasa ka ɓe woni ɗo jooni, ɗum ɗo ɓuttana en. Mais si tawi tun ɓe weldi, ɓe weldi hoore men, haray.